borok au borok saimanjak borok thokop jamuni saimangkha actually party kotoria bubagarani je bhumike je nahar tongmani obono se borok sung je agi khai tongmani khaiya phaidi sungbo agini nok no shlaye jotono nok kaiswa phaisinai hinino dinino nore je party ketal songsamani obono obongkaino ora bubagara kri phano ora bubagarani yakung kelaijak tini obose jini jotoni sai buskang agoi thanani naharmung boni bagana ang obono sara numusungo chini buri rokno phaidi sung buri rok nokni kam sam tongphano sung nangka hangkai sung jani jani busaino se ma sajinai phaidi nora western noga tongradi sung buri no waisha sujog ligradi jinangai aba thir jati dawra sung se tapka buskang ma aguksinai karon sung buri rok hangkai je buma nukhung narangnai koron ei party bo obahakina sung narangnai ani nukhung judina kaha mungi tong hangkai bosi ko phai nahari tong ni lakhakei angkai obasi nongna tini srai gaye sumai tangai kelangna ni musungo achini buri rok kono jaga kha koilayo haibeno buri rok ni kha koima hangkai sitani maya hai Selara kha koima hangkai Raban Raja ni maya hai hinjago this all selara tongo khapano koima no borok nen gobasi boni bagano sung buri rok sob sobine ustrong ma tongnai sung jaga chini buri rok rep test khayo dorshin gono dorshin khai jago chongkono justic maya tamni bage justic maya na ei justic maya na bagai ani buri rok buskang ma agum nai obviously chini buri rok ready ma tongnai lai thane kolan pura tabu ko a jaga ni je chini buri rep test khai jag mane tabu ko abni bagai phasi orani bagai ei bubagara saw tini bisinga nara press meet kasa khai didi noi khai nai sung abni sikang kaisa wanjoi chini borni borona rep case khai mane chini borona wanjilo tamni saka o borona phasi order mari nahi chau ngai na di bini kai tongra di mase manui maya ar bomni boro hne tabo ei wandulon khai jagao ani ti project brino rep case khai mane darshan gona darshan tini obni maya obni bage sung justing ma sana nangnai chini bora ustam na nangnai lasiang na nangnai kiri yang na nangnai shawa sungnani nangnai ar chini bora baksa tongo je kono jagao ba decoration hi thanga hangkai kaisa kai rom phajak tongo tege saburi ke na hari simuni tongo omo bola tche chini buri ni bisingo kaisa buri jidina rom phajak tong hangkai nang ma thane ajidolo oba hai shawas chini buri rok tongnani nangnai boni bagino ang bara kok saya se সময় শর্ট নিবিসিনি যেত সামনে যে চিনি বুবাগারা নর যতন সাইমানো যে লিডার রাংবাই পাইমেয়া যে লিডার ব সাতুং তামহিন ওয়াতি তামহিন ব অবব চিনতে যে সিয়া তিনি নিনি আনি বাগে ফায়ু দফা থাংছিতো আনি বিসিং তিনো মুথাং জাকসিতো নি ফাইমনি জায়গা जों गोबां मा गेबे मुंलुगै दङ बुबागारा थै थांगा हाय थांगा गोथां दा दङ नि बाबुनो नोंबो थादानि दा मुसुंनो Botana da musuno belaga tha hami phayo oba hairok slogan ni nai tapuk suno ang bar request thayo oba hai slogan basun no sung rimani bondo ma khainai ar nung jodi bubagara na hanjagi tanghangai bubagara ni bisiti phaidi mapsani nung mo thanjano maro phaidi tangai sung thancha tanghangai sung tangai greater problem ma yangnai obose samai tangphaibai tuni sau jara oba hai hanja slogan ni nai tapuk suno nung jei party pano khai tongthang party toya sung jeta bubagara je ideology na hamani or na har mongse sung buskang tei sung buskang ma agungnai tabugo phaidi jaga kuno ward roga meeting misil khaina nungthong pota khaina nungthong bubagarani je greater people ni message no sung para ma pinlanai ni ani hamjama tongnai nangnai kebo kusu okra ta nagi okran thanibo kusu surungtai tongo kusun thanibo okra surungtai tongo obo asibai sung kuno tori thanya surungtai jotun sagano tongo khata bellai di kuno panchayat ba dabi rok phaiga hangai onek kisu onek pok na hari chalayo hunoge chalayo nok phungsa bora kogya nok phungsa bai no emon ekta boro boro rong thokna phainai a jaga bochin saimanani dorkar barakok saria shot sai tomoni bage jotona na paiple hambai tei sobani sibai ya phare ani kok jete samani orano paikha ti dabra ytf ti pramatha longle get that people dati khino man